Sii sa giyangkoto a kiyapakamoayan o Idil Fitr. Boka sa powasa. Kagai. Na katii a manga goro akn ai. Anda kon dn i kabinantay o manga papopowasa a mitigr ko saolan taplk a di roo pd so powasa liyoliyok na koman a kobo amay. Na tharoon kon o Allah sii ko manga malaikat iyan, "Ya malaikati, ma jazaul ajir idha amila amaluh?" Katawan iyo i ongangen roo ari, di tano aki di ipagandisan o Allah sii ko manga malaikat iyan. Ka ba ini di katawi o Allah i kidiyan iyan rktano. Tharoon kon o manga malaika, da kano tawaf mani, mipkalipatan ko manga ulama, o. Hay, manga malaikat akn, na antonaa i imbgay akn a pamamagayan ko taw a pinggalbk iyan so galbk, opama ka sokay na sokay. Hay, na tharoon kon o manga malaikat ko Allah, "Ilahuna wa sayyiduna an tuwaffiyahu ajrah." So aki so Kadnan ami, a tig kon o manga malaikat, so dato ami, aya mapiya na ibgay kiran so balas o pinggalbk iran. Miyakaisa. Da pn aya maposang a hadith on a sipslt tano ron a para pkarayan. Biyantawan ako a boka sa powasa. A so manga ulama na totoosin iyo a aya tindg iran sangkanan a Idil Fitr na tlo. Tabiya ko sa manga goro akn aya. Paganay a tindg iran on na sunnah. Ikadowa na fardu kifayah. Na aya ikatlo a tindg on o manga ulama na fardu ain. Sa kala iyan i kipantag. Aya sunnat na o di ngka nggalbkan na ba ka nggadosa, na o nggalbkan ka na mbalasan ka on. Tonaa i fardu kifayah? Aya bo a miyakakhotba na si mayor. Na ino aya kapkhakowa ibarat a pagari akn iyan, na miyapokas tano ko dosa on a ba adn a dosa on. Na aya fardu ain na taman ipoon sa kiyabaligan a gari na taman sa kiyapakatoan iyan na paliyogat on so boka sa powasa a giyangkoto a Idil Fitr. Kapnd iyan a. Miyakaisa na biyantawan ako a boka na di ako di mangosiyat sa masjid. Na di so rowasan o masjid na open. Babanatan ami ron so kasambayang sa Idil Fitr na sakataw a mama a di pn di makapamagolong sa basa. Para mailay niyo a Mranaw aya matgas. Boka sa powasa ka di kami di khotba na pphamagolong ka ptng. Ba ndo mambo kiyalaan sii aki oto. Na ri, manga oripn o Allah, itaros tano giyangkoto a pitharo akn, so kiyan'ga roo o Allah sangkoto a pitharo o manga malaikat. Na aya gari a pitharo o Allah na tig iyan, "Ya malaikati, inni ushhidukum anni qad ja'altu thawabahum fi siyamihim shahru Ramadan wa qiyamihim ridai wa maghfirati." Tonaa i maana angkoto a pitharo o Allah, na pitharo iyan pman ko manga malaikat. Ey, manga malaikat akn, na imanto na pakipzaksian akn rkano a mataan a sakn na mbaloyin akn a balas o manga taw a mipowasa ko olan-olan a Ramadan. Na go miyanambayang siran, na go miyanambayang siran sa manga tarawih, na manga qiyamul layl a miyasoat ako kiran, na go rinilaan akn siran. Samanaya na so da makapagamal pipiya ka da dn tarawih. Ka miyataman sangkoto a Ferris wheel. Ago so salakaw san, miyapokas ka. Na ri, manga oripn o Allah, Liyo ron pn na di tano tomainngka o, na samanaya miyakalpas on aya, na apiya miyakalpas, na aloyin tano manga ulama ka kagiya pd iyan o. Tonaa i inipitharo o Allah, inisompat iyan roo. Fayaqulullahu azza wa jal, a sabap sangkoto a kaiilaya o Allah sa kasosonor, na kabababaya o manga oripn iyan, na tiyawag iyan siran, "Ya ibadi, saluni, fa wa izzati wa jalali, la tas'alunil yawma lidinikum wa dunyakum illa a'taytukum iyyah." Isa a sogot sii gari, na sangkoto a Eid al-Fitr, na aya katawi ko ron na taman sa di kasambayangan na so pangni roo na tatarimaan. Na kaya miyakalpas, na ino ka next, pangni ta ko Allah, sampay tano ron. Ino oto na kaoto a tiyawag o Allah so manga oripn iyan a di pn di sapa. Hay manga oripn akn, imanto na pangni kano rakn, ka ibt ko kala akn ago so bgr akn, ka da a pangni niyo rakn a pantag ko agama niyo nago so doniya iyo, illa a'taytukum iyyah. A ba akn rkano di bgan. Pakaiza. Miyapopos so Ramadan. Antonaa bs i sisii sa pikir ka, mapipikir ka? Ba aya mapipikir ka na so dn so andang i tataros ka. Kasar a miyakaboka a taw. Na miyabayabaya ka pman ka ipakasong sa Jollibee, pakasong sa Inasal, go so salakaw san. Manga oripn o Allah, manga dato, so piyangadadayoan ko paratiyaya, piyangababantogan ko paratiyaya, na miyaaloy, manga salafus salih, na aya gari a waraan iran, 6 months, 6 olan, a da pn kaoma o Ramadan, na goraokn iran so Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Kadnan ami, sampay kami ngka ko Ramadan. Sii oto ko tanda iyo 6 months before Ramadan. O mambo giyoto, o. Na kaisa tano na, ganda di mena kato na di ito ni norom na itatago, katay tana. So manga loks tano na basta a manga ala a gawii, ibarat angkoto a manga, tono to manga Idil Fitr, Idil Adha, pgang, na lagid kiran o bibitin na manggis sa kapkhababayaran. Katii a manga toto a rk tano, idad sa manga kaka tano a mama, na isi niyo kiran man iyan. Ka 1 week before Ramadan na makaikat a jaman o. Dato oto na anan, pgang a maka next week. Na di ka makasda sa manok na. Sertano. Ba di ba tataroan na mataan ko Allah manga goro. Adn a kato na kamran na ba mo di taro. Pgang man a ri mapita. Minikorot ba, na tina dn na handa na. Giya dn. Ngayon oto, na kay ka ba matatago sa ginawa ka. Kasala ka matatago sa ginawa ka. Nari, manga oripn o Allah, 6 months, mangni so manga salafus salih sa isampay siran ko Ramadan. Pitharo angka giya, antonaa manga dayo i mapipikir ka? Anda dn i kapakaboka a taw na so manga salafus salih na from Ramadan taman ko 6 olan taplk a kathay niyan na pnggoraokn iran so Allah. Alim, tonaa bs i di ran pman di ipangning ko Allah, na aya gari a di ran di ipangning ko Allah, a opama ka ba siran dn pphakagoraok na, ya Allah, pangnin ami rka a so kiyapowasai ami ko saolan taplk a Ramadan, na tarimaa ngka rkami, ya Allah. Tarimaa ngka rkami, ya Allah, so kiyapowasai ami ko saolan taplk a Ramadan. Ino oto, na kalk iran, nago kawan iran, sa ba siran bo dn miyatay a ongos, miyatay siran a kawaw, na somasa na so loks, ba kon so obi niyan, takini ba karapa a kalantag a odi iyan. Mataan siran o kalk o ba di tarima. Sakataw na ikalk. Ikala pitharo a da niyo, o di niyo kalipatan, o di ako maribat, na miyaaloy akn sii sa kosong o sii a kagagawi, ati adn a tiyak na pkhato na da pmaoma so bowan a miyaona dn. Tig iyan a ino ka ini? Sa rogo tig iyan a kiyaptan rakn a pitra. Nari, manga bai, manga dato, aya pman a pakaisa i pagisa tano, magaga tano na psmbagn tano bo ka adn a ppakarayag, na miyaipos so Ramadan, na antonaa onon i opama ka pakaibarat ko isa a kapakaokit on o manga papasang sa lalag, na antonaa onon i paninggalan a minibagak rktano o Ramadan. Opama ka pakarayagan, antonaa onon i ndao a pagns a kailangan na mainngka. Isa man a ongaya ko Ramadan, katii a manga goro akn i kapphanabian ko siran, ka manga goro ami aki ini. Ari Musanipo, Abdul Basit. So Allah na pitharo iyan sa Qur'an a miyatolitoli ron a tangila ngka. Kna ka adn a pkhato na tig i Imam Shafi'i Abdul Rahman a miyalapas a dalil. Labaw ron a mambo a Mranaw aya a master. Kali kiya dalil kano ko niyan milalangkn a taw miyangkiri. Miyasik man pag sa ina nga dn a mimemorize. Tonaa i pitharo o Allah? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Opama gari ka pkapontok ako isa a katimbl iyan na aya inimbiyat rktano o Ramadan na mbaloy ka agad kiri. Opama nda ka pman a oto na mbaloy ka a masanggila sa dosa. Na di ngka oto di pamimikiran. Miyaipos so Ramadan na insha Allah na tatarosn ka dn a so kababaloy o Allah a pitharo o Nabi, ittaqillaha haythuma kunt. Kalkn ka so Allah sa apiya anda ka matatago, na tatarosn ka dn a insha Allah na kakalkn ka dn so Allah sa aya pipikirn ka na apiya anda darpa na pagilay ngka o Allah ka para mamatang ka ko kaplalolalo. Ba ndo oto marayag o. Kagiya amay ka aya bo i pkalk ka na si alim na, si chairman na, si mayor na, khapakay a igira sisii ka sa pikong na tatimingan ako so sambayang a. Makaliyo ka na takini ba di ka si mambo tangkaan. Ngkaino oto na kagiya kna ba ipkalk ka na so Allah, ka ipkalk ka na si mayor, na ino pkapowinta sa pagari akn aya mayor, o kay so kababaloy niyan na koda. Na giyoto a ptharoon a, sisii ka sa ingd na ibt ka apiya so ba nga bo ka panonotolan na malo ka mambo kokowan sa daway. Takini ba ka ira a miyakaliyo ka sa dalm a ingd na sa kay doti. Fear Allah wherever you are. Kalkn ka so Allah apiya anda ka matatago. Na giyanan gari inimbiyat rktano o Ramadan. Ba ka bo pnganngkan. Na kailangan man na makasowa ka koman. Ka kna ba aya ka kan na di kiyaliyan kon sa miyanat, na miyailay ngka a malo persik so sawaw niyan, na tig ka, "Wow, ang sarap." Na biyosokan ka. Katii a manga goro ai, kaya mambo a katao ron a Mranaw ai na somisb. Takini ba ka apiya so load iyan na da on sampay. Ka miyaneg iyo a apiya so kakan na da ka makasowa koman. Adn kon a ki manga ulama a miyapanotol a alim ago pawal. Kagiya mambo na di ron khablag sii ki pawal, o. Malo tano ron kowan sii ki pawal, ka kharata a ginawa iran. Di ko di magistorya si pawal na tig iyan a o ba so sabot sangkaya agama na. Mbto. Ana miyaneg so manga pd iyan. Miyaneg ko na ngkaya alim mambo a sisb. Ka kailangan mambo na basta alim ka na sisb ka. Tig iyan a tonaa riyo oto? Tig iyan a ba ngkaya sowa sa agama na mbto. Na tig iyan a matao ako man. Aya dn a tig iyan a iniiza ka na, na simpol. Tig iyan a tonaa, bsika ka na ka. Sunnat tig iyan so ikikidiya on o Nabi. Tig iyan i kna oto pangnngkn, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhabannar. Ba dn pn a tig iyan a ipagoman sa. So madakl mambo a pamamakin'g na tiros to, aki a so misobsay aki ini, tig o na ngaya lima, da ka pn aki makakobal. Ana miyamamsa, ati na antonaa bs a iba dn pn a korang on, tig iyan a katii aki so kakan o Nabi, na sowaan iyo mambo aya, o ka para makasowa kano koman. So aki a tig iyan so kakan o Nabi na da dn i kna ta ko pangnngkn na da niyan a knalan, klaron o halal. Siyabot iyo, giyoto i kakan. Tig iyan i kaklaroan iyan on sa halal, bismillahi wa ala barakatillah. Manga goro, piyandaro ko kay pkhasawalan pn anan. Komiyan. Kaotob sa tig iyan giyoto, kailangan a da a pkhakliro. Na sowaan iyo mambo. Basta gari a na tangkas a lite i misis ka. Na aya na taniyan rka na babasal. A katawan iyo a da a babasal iyo. Na isa na ka on. Misis, saan to galing? O pon iyan rka tero a mister. Giyanan so babasal o siringan tano. Na riyopo akn on anan. Na ino ka pangnin ko kiran bo a rila. Di matang wala, apiya makamasangibongan mababi, Allahumma barik lana, Allahumma barik lana. Ipilay na ka apiya nakaw, na apiya ngaka, na pangiro ka babarik lana. Nari. Bado to marego. Rilai ako niyo, apiya pakasinga kano na pure. Sakataw a mama a miyapanotol, manga oripn o Allah, a biyaloy niyan a ginawa niyan a kinowa niyan sa dawai so kapphagintaw niyan, ka sopama ka sii ko paratiyaya ko Allah, na giyangkoto a ptharoon akn a da a makasorga a ba di makasorga sii ko aya maana niyan na amal iyan, manga oripn o Allah. Pakagaan tano ka para madali. Tomipad kon sa lawas a ig siyaki oto. Giyoto so maalk ko Allah. Miyagabdas. Na kagiya ko na makapagabdas, na isa a totolon o manga ulama na so miyagada a pl a pkhaanod. Lawas a ig oto. Madidi pkhaor. Ana siyabot iyan ka pkhaor. Na kiyan iyan. Kagiya makaniyan angkaya a pl a pkhaanod na miyainngka iyan na adn a kirkon. Na miniyawid iyan oto a akal a miyakakan sa haram. Ka kagiya aya pitharo kon o Nabi, "Man akala luqmatan minal harami, lan tuqbala salatuhu arba'ina yawman." Hay, sakon sa makakan sa sakm sa bo a haram, na di tarimaan so sambayang iyan sa 40 gawii. Miyalk. Miyamimikiran. Ino mapiya, o, pamakin'gan iyo ka, ino mapiya angkoto a baloy ka a maalk ko Allah ka resulta niyan na kna miyakapiyapiya. Aya kiya tig iyan a mapiya sii na di bo mapenggolawla i ba ko kalota a tiyan akn a ba kn on kowa. Na so ba anak na lawas a ikaplobang ko antawaa i kirkon ka anak on mapamangni a rila. Siyoba iyan a lawas a ig. Na kiyabotonan iyan a sinda. Isa a mala on a pamomolan na apel. Na piloba iyan so kirkon. Kapangnin iyan on a rila. Na idapat ka o ska aya dn a kiyan ka na so sman a so salimos siringan ka, matiyolig a miyatemtemen ago. Ka siyagadan ka pman a poposain ka so sanget ka na lalangagen ka. Na miyamakabinaning pn na. Kemboy niyan papan. Ay di, grabe ka mambo, mapiya i diskarte iyan. Pataan ko. Na ino kapangnin ko roo bo pman a rila. Kaoto siyagi oto na miniyawid iyan a akal a kna pn o ba niyan pibaba ka miyanod sa lawas a ig. Na kagiya makaoma sangkoto a kirkon manga bai, manga dato, na pitharo iyan on a ipagariya, bas ka ikirik sangkaya a sinda, tig iyan a oway, na tig iyan a di akn ka dn pagman. Ino ako rka somiyong ka adn a kano da a pn sa lawas a ig na pipapandapatan ko naraka ka na imanto na pangnin ko rka a rila ka di akn dn karaw ba katinoi so lawas akn sa haram. Tig iyan a di rakn ipila. Opama ka di tano maleg so oriyan a totolin na tig iyan a sinari ako da lisiya giyoto. Miyaano da pn a niyan i parila. Kapiya na kagi, rilaan ka ran. Sa o ba nga rakn a tig iyan i parilaan, na aya tig iyan a tharoon a rakn, na ipramis akn rakn a baloy ako a sarabati, a sarabati, minggalbk akn rka, mapipokas akn a mirila ka rakn, na iparila akn. Tig iyan a di pn kaparo. Pitharo iyan o oman, kapiyapiya na ka, rilaan ka ran. Aya bo a giya tig iyan a kaiparila ko rka on. Na pangaroma ngka on a wata. Palanatan iyo, wala pn tano. Opama ka di tano aya pakatan, na tig iyan a miyabayabaya, sinamati. Matang wala o di, ay dapat iyo. Ogaid tig iyan a, oway dn ka pakipangaroma ko rka a wata na di rka pagma na bonta. Na miyabad trip. Aya miyakapdidingilan taniyan roo, na sii tabs ka kan, na sii pira. Hay. Ay, dapat i. Tig iyan a antonaa pn, lpo pn. Na tiba tabo pagawidi. Tig iyan a antonaa pn, pangaw pn. Miyasa on na. Antonaa pn, bngl, ah. Sabap sa angkoto a rapiya kito sa sarbo a karilaan na kay piya bngl, bota, amang, lpo. Tala bilolo pa makasi sa Mranaw, igira mambo Mranaw miyagagona na da ka mbto. Piya antonaa. Pakagaan tano na kiyawing. Kay makawing ini toro iyan on so biling iyan. Soming karo. Kasi aya giyoto na pagiyog a pagenda, pagkamamantra, nga tikatan sekad. Oma-oma nga bago, toto koda. Adi pn a pakaontog. Na kagiya ko na pakaoma ko bilik iyan, na siyalam iyan, na miyasmbag na pmli ko gowapa a bai. Na kna pn o ba lpo, a tomitindg pn a. A pag-entertain iyan siya giyoto. Na kaoto pman angkoto a paratiyaya a mimbowat manga pagari a. So kiyailay on iyan giyoto sa miyaoma niyan roo na bai a lomingan sa patamanis, ka bai a marapatik. Ay di, timing, matang mapiya bai. Basta kiyas kano a manga dato a pamili kano sa mapaginaina o manga wata na plo ba kano sa bai a marapatik. Kawasa. Ha? Mataid, ha? Pamili mano. Barabangsa, magagama ka, poniwan a maton, niya goto kano. Tiya so na karoma niyan na gapakay a tingin niyan, re. Baka na, ay, pito sa ano, iya, pala na. Baka no manga ito, ta, pero critical bed na, no? Baka garay mo luwa langit na tapangin. Lomingan sa patamanis, ha? Tono ta bai. Barabangsa. Mataid. Tatamok. Ogaid na ba na paginngkatan roo, ka poro mada so agama, kna ba ka miyagoto, ka miyagoto ka sa mida akal. Na ri, manga oripn o Allah, so kiyailay niyan roo. Magaan na so ipanogangan iyan. O di, ipanogangan iyan. Pamakasir tano a dato. Tonaa riyan a piyakipangaroma ngka ran a da ko roma, ka miyaoma ko ron a miyakataytay da babay. Lagid o ba ngka tig iyan a pamakasir tano a ba ngka kokowa ka sa riba ngka on na. Tarka man riyan tig iyan. Pamakasir tano, na piyanonotolan iyan. Giyanan na kiya tig iyan i wata na kiyawing ngka ran a piyakipangaroma ko ran. Tig iyan a tonaa bs. Pitharo akn a tig iyan a bngl. Lagid pmamakin'g sa maksiyat. Kna ba nga lagid o. Opama na miyagobang ka daw so siringan ka. Wata magdalabog sa waiting shed. Tonaa oto, matang wala ka kiyapagowal. Tonaa oto, sising. Mamantay tig iyan a gigiraw niyan o siya, pero di kailay na. Adn a tig iyan a slot iyan, a gila tig iyan a di kailay, a pnggiraw niyan so bangkala iyan. Ano main la. Oto. Ngoto ko na ba, ina ino so oto bngl, a di pmamakin'g sa maksiyat. Na tig iyan a ino ka pitharo a bota. Na ino ka tig iyan pitharo ka di pngilaylay sa marata. Kna ba sa piyapagilay ka mambo na mamati na gigiraw na ka lima, na gigiraw na ka. Tonaa na, koya oron oto na. Na tig iyan a ino ka pitharo ay amang, na di pn na tig iyan pitharo sa marata. Kaya bo na di tharoon na so mapiya o man'g ka na kiyapiya ngka on. Na tig iyan a ino ka pitharo ay lpo. Di dn anan malalakaw ba iyo plalakawan iyan a manga kambar ka da. Giyoto so basa tano na masakit oto. Kna ba lagid ka pman, ba. Arapogan. Ha? Apiya wana karoma niyan manga ulama, na di kaipo si karoma niyan sa walay, na bo mito ko man a miyakates. Mister, na adiri ako karon sa inigan. Sorry. Na ino ka ptero ay, miyabayabaya siya kiyoto ka miyakatoon sa lomingan sa patamanis. Na katawan iyo i resulta, siya kiyoto na, ya Allah, inimpida niyan so kapepeginetaw niyan. Tataman sa pangenengkanan iyan na piyananggilaan iyan na bigan o Allah sa pamamagayan a blasting. Igira man a miyakapangaroma tano ron sa apiya di blasting na malo blasting. Igira tentengangan iyan na katawan na di ka tolog. Ay, mambo initentang iyan na kan love. Oman initentang iyan na kan mana mati do ka aglat. Basta ko wala ka, di ko niya gira mangato. Liyo kasi, betay ako na. Nari, tabiya ko man sa manga goro akn a iyo katawan iyo gari kiyapanotola siya ngana panolotol. Giyoto ko na angkoto a mama a inimpida niyan so kapepeginetaw niyan ka miyanda o Ramadan sa taqwa. Pamakin'gan iyo tani pangnoron Ramadan o taqwa. Kami wana kiyan'gan iyo ron na kaqwa. Kailan na makapsiyo ko oto. Ako na kambolang so taqwa, so kaqwa na mas mala i customer so kaqwa. Dito na makaparatiyaya ano siya, di ka alim kaino oto. Katii a manga ulama ini o, miyakaisa na biyatowan ako a seminar, adn a pd akn a alim a. Rilai o mama iyo ro, so manga dato. Kagiya makaoma kami ro, siyapaat kami ran manga ulama. Kay makakan kami na tiyalowan ako dato. Di ana siya kan tono, di na ba di ka pakamalin tano. Na tiyan oto na manga di seminar kami, ba kami na imbali. Miyasipat akn a serious a kiyatharoa niyan on. Ino tonga ko mambo, tiyo pakabaling-baling ano nga taw kano sii, na skami pn a baling sa Marawi. Ay, plarga ro a truck sa Marawi, na manga labi sa oras. Miyagda kami, kami aldin kami na ano, seminar. Kay makalo kami na tig iran a alin, katawan kay na tano mbali. Tig iran a di. Tig iyan a dodo, tig iyan si congressman. Tabiya ko rkano, sa onta siringan tano, na ana belon. Na inawaan tano iran a da belsi. Dito na katawan i manga na bel. Dito a kisoba sa manga lawas, ana belon, ana kenon. Kas! Inawaan tano iran sii ka seminar, na da khakowa on. Na roo siran sangkoto a kas. Ka adn a khakowa on. Kaoto. Da kami makaseminar ka kagiya da khakowa ron. Na sii siran ko. Siya bo tiyo na. Na. Pagatan tano, tonaa i kapanotola o manga ulama, giyoto ko gari a dato a inimpida niyan so kapepeginetaw niyan, na minitoon iyan angkoto a bai a tanto a inimpida niyan so kapepeginetaw niyan, o kabengelebota, amang, lepo, sa kiyapananggilai niyan ko dosa. Na miyakatepi siran, manga ulama, rilai ako niyo, lagid so kiyapanotola on o panonotol, ko isa a kiyapanotola on o manga panonotol. Mimbawata kon oto gari angkoto a tiwalaya. Na aya kon gari a resulta a wata iran na so Imam Shafi'i. Na so Imam Shafi'i gari na aya kabright iyan. Lagid aya, di ba? One page, two page. Kabright o Imam Shafi'i gari. Na pembatiyaan iyan na babo iya dadalongi, kapkimoray siyan pn. Wa ki omoolaola tano anan, inidorok tano anan Ramadan. Na di nga dn magagay, ba nga tiyak tete puwasi pagaring ka. O ba nga sisiiga si tenged ka minsan. O ba nga totogaan a nga dila ka goya, ayog ka so siringan ka, kati miyailay ngka, pembaloy ka niya maalkang ko Allah. Ida pati o, manga bai, manga dato a, kati aya oras tano i, na rilai ako niyo, ka kagiya mapontok a oras aya, goy ka dowa na kati aya wakto aya kesiknan. Na ino ka adn pn a pipikiran tano a pemamakinegen tano angkaya dowa kataw a manga ulama. Na ino ka ba tano dn di petelad, ari a doto siya lin. Gina ka, pagari akn ina tiyalowan ako niyan na ina surprise. A di akn a ikaprerepara dowa na. Pero di kano pekelek ka makasisintron ako. Ba, ida pati ba? Balasan tano o Allah sa madakl a mapiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.